bigat kas nakayat ko di mapandig kay pa. Hey, hey, aldaw ana pintas damit agururay kanyak idi makita yung mablaaw. Hey, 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 napintas ti aldaw. Hey, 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 Domingo manen daytoy ti napintas unay kanyak nga aldaw. Ipagam kanya giyak ko nga ay ayaten na. Oh, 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 napintas nga aldaw. Pagsakit no makadwata ngamin maawan di problema. Hey, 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 nalapsat ka. Uray apat na ka nga at sarita awanen ti marignak adwadwa si kalaing di nagpaiduma. Hey, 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 Domingo manen daytoy ti napintas unay kanyak nga aldaw. Ibagam kanyak yak ko nga ay ayaten na. Oh, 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 napintas nga aldaw.